Et bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien, installez-vous confortablement, je suis Ryu et je suis ravi de recontinuer, enfin de reprendre plutôt l'épisode 2 de The Council, à la bonne franquette, comme on dit. Et on va voir ce qui se passe avec nos vieilles légendes françaises de l'époque, avec le bâton dans le cul. Pardon, excusez-moi. Je suis désolé, mais c'est comme ça avec eux. Hein. Hop. Et on n'hésite pas à dire coucou YouTube, entre Twitch et YouTube. YouTube, tu le dis coucou dans les commentaires. Ok, on est good à droite, on est good à gauche, on est good au milieu. Il n'y a plus qu'à cliquer sur continuer et on est parti. Le son pour moi ça va, c'est good, c'est même très fort. On va baisser un petit peu là. Je te calme tout de suite. T'es good? Tout est good. Bon. Moi-même j'aurais dû me faire un récapitule. Un récapitule de ce qu'il y avait à résumer de l'épisode 1 parce que je m'en souviens. Donc on avait espionné, on avait Madame la Comtesse, avec Madame Big Boobs la comtesse. Euh, on avait nous on a espionné par la fenêtre. On a failli se faire choper, mais c'est bon, on a réussi à s'en sortir parce qu'après on est tombé dans la chambre de la comtesse, voilà. Elle nous a pas cru. Oh les tétons. Elle nous a pas cru, on était mal. Mais on a quand même réussi à s'en sortir, même si elle nous a foutu dehors. I haven't even had time to unpack my cases. Bien, monsieur de Richet. Bah, attendez, Richet, on avait déjà vu tout ça. On avait déjà vu tout ça. Inspiration of Saint Matthew, or Matthew writing his gospel. Dictate. Je Nothing. vais pas retourner me coucher, ouais. C'est ça, tu mets 2 meilleurs modos de... Balance ton modo. Déverrouiller? Ah oui, c'est vrai qu'on pouvait pas déverrouiller, j'avais plus de points. Il y a comme des points d'énergie pour effectuer des actions, ça m'énerve par contre. Inferno by Dante. On est dans un jeu. Abandon hope, all ye who enter here. Il y a un passage secret là. This bookcase is well stocked. Oh, this book has been put back the wrong way round. Ouais, c'est au pif que je viens de faire ça, les A gens. voyage around the world. The travel log of the explorer, Louis-Antoine de Bougainville. One of Mother's favorite books. What a coincidence. And I don't believe in coincidences. It's just too much. I don't know what's going on here, but if you felt threatened, I'll bet you'd leave a clue, wouldn't you, Mother? Found it. A faint sign of the order, barely visible. Mother, you undoubtedly must have hidden a clue in this book. Let's see if I can find anything else in this room. The paper's rougher around the writing. The paper's moist here. Very light stain, barely visible. And the smell reminds me of something. I'm not far from solving the puzzle. I must keep searching. On a de beaux yeux verts, hein, y a pas à dire. Les gens, j'arrive pas à montrer mes yeux. Voilà. Bon, là, il louche. Ça lui donne un petit air débile, mais il a de beaux yeux verts. Hein. Ça reste beau, quand même. Look, markings on the floor. Just a bit worn out. I was hoping to find something leading to a secret passage. Look. Mais c'est un Markings on the passage floor. secret, c'est obligé. Just a bit worn out. I was hoping to Le find something livre. leading to a secret passage. Il y a tout qui montre que c'est un passage secret. Bon. Ah ah. De l'eau de mélisse. Saint Jerome and the Angel. There's a circle around the lock here. Must be the trunk Mortimer was talking about. The key should open it. J'ai la clé. J'ai la clé. Oh. La pierre de l'âme. La pierre d'infinité, les gens. Je la reconnais. Je There's l'ai a vu. note. Effects of Sœur de Richer to be given to her son,
Louis, I should probably take it. All right, I've retrieved everything. Nothing here. Là, il y a I un truc par wouldn't terre. mind a nice strong coffee though. Ok, je ramasse de loot. Hein. Ah, je peux pas sortir, d'accord. Il y a un autre truc à faire. Avec tout ce que j'ai eu là. Ah. Joli le ciel. Ouais, cache-moi tout ça. La terre en revanche, on est très très haut. Ils ont fait un beau ciel, j'avoue. On dirait limite une photo qu'ils ont implantée en fait en fond. Et les nuages bougent pas d'un millimètre. Ouais. Ils bougent pas d'un bon centimètre. C'est une photo implantée. J'y ai presque cru. A priest's robe, crosses. Must be Piaggi's room. C'est éloigné. C'est joli. Des petits loots, des petits loots. T'es méchante, toi. C'est mon rôle. C'est mon taf, ok? Alors, hein, fais ton taf, modo. Moi, je fais le mien. Méchante, là. Elle critique mon travail. J'y crois pas. On va passer Nono en modératrice en chef, vous allez voir. Elle me critique pas, au moins, Nono. Yo, les filles, tu vas bien, frérot? Condemned by the Nothing. the torture of Ixion, condemned by the gods to lose his mind because of his arrogance. Je plaisante, Nono. Je plaisante. The inspiration of I haven't even had time to Je suis revenu chez moi, là. J'étais allé chez quelqu'un d'autre, mais non, pas du tout. Je peux pas aller chez les voisins, en fait. C'est fermé. Ouais, ça revient chez moi, c'est le maximum, voilà. Non, mais c'est pas possible, là. Oh! Oh! amber Agilité. crystals. Des fragments d'ambre. Alors, je me souviens qu'on avait des points de personnage, voilà, des talents. Ça monte au fur et à mesure, tout ça. On avait des traits. Et parfois des ronds. Personnage, voilà, c'est ça. Ouais, mais c'est à la fin du level qu'on peut mettre les points, ça y est, je me rappelle. Pardon, j'ai ok. On avait des teints, machin, les traits. J'ai 5 pièces de collection. Hop, c'est ça, voilà, que je voulais faire. Ok, les interactions négatives. Dévoile temporairement les immunités, vulnérabilités, blablabla. La prochaine session de compétences est gratuite. Gratuite? Oh my god. Hop, déjà, je régénère mes petits points. Et on verra pour la prochaine compétence, selon si c'est beaucoup à faire. Ouais, ne pas utiliser mes coucou à tous, c'est pas de réponse. Ben, on a... Moi si, j'ai répondu. Hein. Moi, j'ai dit coucou Ben et au fait. Moi, c'est bon. Je me sens pas concerné. I'm not far from solving the puzzle. I must keep searching. Je peux toujours pas sortir? Non. Saint Jerome, Saturn devouring his son, Saint Francis of Assisi in ecstasy. Zizi? Quoi? Before superior voices, the incredulity of Saint Thomas. Why? Writing material. Inspect. From what I see, no ink's ever been used on this quill. The smell reminds me of something. It smells like lemon. That's odd. Qui écrit avec du citron? Let's recap. My mother was in this room. I found a rare edition of her favorite book.
She must have left something behind. Coucou She princesse. applied a liquid to the book. J'espère que She tu vas must bien. have used the writing materials. The quill has been used, but not with regular ink. A message using invisible ink. I bet she used a limit to leave a message. Now, how do I reveal the message? Avec du citron. Non. What? Mais non, non, depuis une semaine. Ah bah j'ai bon Luffy. Courage à toi frérot. Un jeu que j'ai streamé aussi, on va pas beaucoup. Ah ouais, tu l'as fait aussi princesse? C'est bon ça. Je me sens moins seul à The l'avoir fait alors. message is illegible. I have to keep searching. Oui bah j'avais compris ça. Look, markings on the floor. Just a bit worn out. Ah tu l'as déjà I dit. was hoping to find something leading to a secret passage. Ah. Avec des cendres, on fait réapparaître les textes normalement. Avec des cendres les gens. Dans la vraie vie ça marche. Il va lui l'utilité. Mais non, prends les cendres. Pas besoin, on va pas claquer des points pour rien. Prends. On va claquer des points pour rien si j'identifie la cendre. Ce sont des cendres plutôt cendrées. Oh. Voilà ce qu'il va dire. Tête de nœud. Voilà, étaler la cendre. On n'est pas bêtes, nous. Damn, I'm making a serious mess here. It's no good. Might have worked if the writing had left marks in the paper, but no. There's only traces of Je vais lemon. buter Ben. Luckily, I've only put ash on part of the message. Ok, j'ai toujours pas. Peut-être 2 entorses. Avec quoi d'autre? Moi j'aurais dit après les dents, Saint machin, tout ça, Jerome, mais the ça marchera Saturn pas. devouring us. Nothing here. I Qu'est-ce wouldn't qui mind pourrait a me manquer nice que j'ai strong coffee raté? though. Saint Francis of Assisi. in Ouais, ecstasy, ouais, Zizi, ouais. Before superior voices. Ah, j'avais toujours pas pour It déverrouiller. always moi. amuses me to see how art. Même mon can be dernier used for indice, il est là propaganda pour. purposes. Inferno by Dante. Ah, ça Abandon m'énerve. hope, all ye who enter here. Putain, les cendres, mais ça marche pas. Faut que tu guérisses, mon frérot. Ah oui, avec la chaleur, normalement, en brûlant la page, ou je sais plus comment, mais ça peut fonctionner. Prends le bougeoir. Vas-y, genre. On est des pros. On claque pas de points, nous. Pas besoin. Oui, le bougeoir dans notre poche, carrément. On est balèze, nous. Dis-moi que tu peux t'en servir. Voilà. Brunir le papier. Aha! It's working. The heat Hashtag reveals the professionnel. message. Let's see what my mother wrote. Where all eyes size you up, you must pass by the Gorgon. Gorgon was the name of Medusa in Greek mythology. On the other hand, where all eyes size you up, I don't get it. And judging by the number of paintings in the manor, could be anywhere. Damn! The message continues, but thanks to me, the rest of the J'ai text appris is ça dans un unreadable. film, les gens. Great. I hope it wasn't a unique edition or Mother's gonna kill me. Now I better hurry and find that damn Medusa. Sir, dinner is served in the red salon. Typical. Une raid salon? I'm not hungry. Please give my apologies to all the guests. Sir Holm requests your presence, sir. Well, I guess I'm just gonna have to wait before going Oh, and looking for man. my Medusa. Tell him I'll be there in a minute. Inspecteur Holmes. Holmes. If I get a chance, I may have to take a little tour through the rooms of the other guests. Ah, bah si, ils sont tous en train de manger après tout. Tu peux y aller en scred. Non. Nope. Ah, bah courage à toi, It might frérot. be better to take a different stairway.
Dans le Red Saloon. That must be the door to the room of the soldier I saw in Ah, my vision. il faut des compétences pour déverrouiller les portes. Elles sont toutes verrouillées. Donc je ne peux pas y aller. Je me suis fait entuber. Aouh, aouh. What the fuck? Excuse me, Monsieur de Richet. I really need to talk to you. Hello. You're Elizabeth Non, je ne Adams, vais pas dans aren't le you? satanisme. Yes, I regret that we haven't been properly introduced. C'est bien ça, Nono. Ah! You're her son, Sarah de Richet's son. J'ai cliqué! Yes. Tête Why? de nœud! Last night, I found out that Et your ce mother qu'elle a, la was on frérotte, là, elle est pas bien, hein. What are Il you faut des doing médicaments. here? My mother came here to do business with Lord Mortimer, but she seems to have gone missing. So I'm here to Ah, find her. encore son chat, j'y crois I pas. know your mother very well. Really? Yes, I have been in your mother's care ever since I was born. She nursed you. Oh, I wouldn't say nursed. No. I remember her stare, cold as ice. Her sadistic hands pressing over my mouth to silence me while I screamed in pain. I remember her knees, too. She held me down with them while she cut and burned scars into me. Hold on a minute. What? What do you mean? You can ask her when you see her. Huh, she's getting more and more agitated. La vache! Oh, le malaise! Oh, le malaise! And next you're gonna tell me my mother's also responsible for that scar on your head? My heart stopped twice during the operation. I lost my memory for 6 months. You obviously have no idea of the abuse your mother inflicted on me. Wait. There must be some kind of mistake. My only mistake was ever meeting your mother. She's able to describe every detail without hesitation or getting flustered. It's becoming difficult not to believe the poor girl. Look, I've got to go. Wait. I need to know more about you and my mother. Why did she put you through all of that? There must be some Confrontation. reason for what she did. What's the point of rubbing salt in the wounds? Oh! Oh, Elizabeth. Oh! Vous êtes épuisé, heurté à une immunité, un point d'effort est bloqué. Shit! Hiding in me might ease your burden. Let me relieve you of some of your suffering. Relieve me? Do you even hear yourself? Do you really J'aurais dû think claquer that un by point, un truc. confiding in my torturer's son, I will be healed as if by magic? That it will bring my smile back? Or let me sleep at night? Look, you don't seem like a bad person. And I'm sorry you have to find out your mother's true colors like this. But I'm not going to pity you. Oh! Everybody has their cross to bear. Are you kidding I know me? your little game. You're no Bitch. different from the rest of them. You couldn't give a damn about me. The only thing you're interested in is finding out about your mother. Ah, bien sûr, tu t'attendais à quoi? Don't say that. Not everyone wants to use you. Some people care about you, don't they? Oh non, non, mais donne pas des trucs au pif, toi. Si bien elle a pas de sœur et de frère, non mais... Oh là là. Oh là là. Allez, le frérot, on va dire. Au pif. Don't you have a brother? I have 3, but not Trois. one of them has bothered to help me. Charles and Thomas were kept away from me to make sure I wouldn't upset them. As for John, the only time he visited me was to make me swear to never publicly compromise his career. Sorry, I didn't know. You're an only son, right? Does it show? If you had a brother or sister, you'd know the way blood ties are unbreakable. Except in my family, unfortunately. Non mais t'as... I've got c'est pas nothing more to possible. say to you. Figure it out yourself. Ouais, ouais, get over here. Ouais, tu vois, moi, on m'attend. J'ai une soirée, un repas. Avec la duchesse. Chef. J'ai tout foiré. Vous aussi, vous. Va bien. J'ai un malus, j'ai claqué des points pour rien. Ça va pas du tout. Ça va pas du tout.
comme on le regarde de travers. Mais ouais, il t'a rien fait ce mec, laisse-le tranquille. Il fallait que j'enlève le malus là. Comment je l'enlève? Je m'en souviens plus. C'était avec quoi déjà? C'était lui, je crois. Non, c'est lui. Guérir les altérations négatives. Bim! Voilà, on est guéri. Allez, c'est bon. Aïe, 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 ça se passe mal, hein. Là, c'est bout des îles. Je fais un petit fouillis-fouilla. Là où si je trouve un petit loot. Voilà, parfait, parfait, élixir. Mais non, lève-toi, tête de nœud. Parfait, on a trouvé des petits élixirs. La porte, elle est incroyable. Waouh. On dirait la porte des enfers, quoi. Mais vraiment, quoi. Elle est incroyable. Elle est incroyable. Bonjour, monsieur. What can I do for you, sir? What can I do? I am at your service day and night, sir. I would like to speak about your master, Lord Mortimer. Do please excuse me, sir, but I shall make no comment about my master. Oh. Is there anything else that sir would like to know? What can you tell me about the guests? Do excuse me, sir, but I am bound by discretion to say nothing about Lord Mortimer's guests, sir. Perhaps sir would like to know Mais something putain, else? si tu me laisses et tu me demandes qu'est-ce que je veux et que tu me dis non à tout ce que je demande, à quoi tu sers, mec? As I was unable to bring my personal effects with me, I was wondering if you could find me a few items. Of course, sir. What would you require? Oh. Oh. I still haven't quite recovered after that boat crossing. Would you happen to have any devil's thorn by any chance? I am sorry, sir, but the devil's thorn may be just a plant, but it is also a powerful psychotropic drug that causes undesirable diuretic effects. I would advise against sir taking any. Ce con me dit non à tout. Vas-y. Tête de nœud. Me casse. C'est pas par là. Mince. Ah, putain, j'ai un peu honte. C'est pas où la salle rouge là? C'est... Je sais même pas où par où c'est. Devil's thorn. I'll keep it. Ah bah tiens, la croix de Malte, je l'ai ramassée. Chef. Oh. Oh là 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 là. C'est cosy. Dear friends, I bid you welcome. I hope the night was Non not mais too regardez-moi short. ce festin. Your Eminence, Duchess, Monsieur de Richet, allow me to introduce our new guests. They arrived during the night. I guess. Johann Christoph von Wollner, Minister of Religious Wollner. Affairs and close aide of Frederick William II, King of Prussia. Napoleon Bonaparte, Lieutenant of the French Revolutionary Army. Napoléon Bonaparte. And Jacques Pérou, French Il est un peu grand, là, Revolutionary hein. Tribunal Il est Judge. beaucoup plus petit d'habitude, hein, Napoléon dans Unfortunately, l'histoire. my friends, Lord Mortimer will not be joining us this morning, but he should be with us later. So, let us begin. What is Mortimer playing at? He tells me to come urgently and he sends no one to meet me? C'est pour pouvoir aller dans ta chambre, sûrement. It's the least one can say. Yes, I heard the news. What a storm. No. Peru looks totally out of place here. He's counting the 10 sets of cutlery around each plate? The man is completely lost. Même moi, je serais perdu. Thank you again for the wine, Your Eminence. It is served every day at the king's table. I am delighted to hear it. Volner and Piaggi seem to be getting along well. My friend. My dear Johann, how are you? Glad to make landfall at last. And yourself. Very well. And your husband? He's poorly. The French Revolution gives him terrible headaches. Oh, I understand. I shall feel better too as soon as the situation is settled.
If by chance the French crisis is emulated in Berlin, there will always be a refuge for you in London, my dear. Your offer does you honor, Emily. But London is much closer to Paris than Berlin. Beware. The French are capable of sailing up the Thames straight to the Houses of Parliament. Oh, my friend, I am shaking in my clogs. Is the wine to your liking? Very much so, Sir Gregory. Such complexity. Typically French. A Sauterne, isn't it? Absolutely. If I'm not mistaken, this is not Lord Mortimer's favourite wine. It is yours. In his absence, I have taken the liberty of making a slight deviation from the rule, but I count on your discretion. Don't worry, I appreciate the same grape varieties as you. I remember the last time we tasted that nectar here at this table. The finest minds of the century were present. And the last time we drank it, the orphanage in Bloomsbury was still in ruins. Would you repeat that? Oh, well, I put some small effort into the works. The orphanage reopened just before Christmas. The bedrooms, washrooms, and the classrooms had all been refurbished. I don't know what to say. You have given the girls a wonderful Christmas gift. Thank you. I made a promise. Now it is done. Elle est vraiment choquée. Elle va limite pleurer. It's the first time I've ever seen her so moved. Just mentioning that orphanage broke right through Emily's hard shell. Elle doit être orpheline et venir de là-bas, peut-être. Is everything all right? Yes, thank you. I had a moment of absence, but here I am again. Déjà, c'était rapide. Elle nous en veut, hein, je vous rappelle. What do you think of Volner? Louis, I haven't forgotten what happened last night. Oh, je le savais. Leave me alone or I'll stick my fork in your hand. Oh merde. Je viens de me faire blackbouler. Have you any information on this Napoleon? Qu'est-ce que j'ai fait, Danou? Alors, pas compliqué, j'ai expliqué au début là que j'avais essayé d'espionner des voisins de chambre. Et en revenant, en fait, dans la chambre, je me suis trompé. Je suis pas arrivé dans ma chambre, à moi, quand je me suis échappé, parce qu'on avait failli me voir en courant. Mais je suis atterri dans sa piaule. Le soir, la nuit. Et elle m'a surpris, elle m'a attrapé à la gorge avec un couteau. Et elle m'a posé plein de questions. Et moi, j'ai fait mine de rien. J'ai fait non, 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 oh, je suis somnambule. Oh là là, je vais me coucher. Voilà. Et après, je suis retourné me coucher. Mais résultat, elle a pété un plomb, quoi. Et j'avais pas réussi à m'en sortir. He's certainly well connected and in high places. Surprising. No one appears to know him. No one knows me, and yet here I am. Quite so. Monsieur de Richet, it would seem we have common interests. Could we speak in private, please? Voilà. Avec Napoléon Bonaparte. Allez, on y va, petit. Je plaisante. Les barrières de sécurité, ça n'existait pas? Non mais fais pas semblant, on parle français toi et moi. I'm listening. An agreement for cannons. Lord Mortimer assured me that you are to take over the project on behalf of your mother. You must know that I am deeply sorry about our disappearance, but I must validate the deal urgently if I want to be able to organize things properly. I haven't seen Lord Mortimer yet. I'm afraid I'll be unable to answer your questions. He assured me that you could replace your mother during her absence. I appreciate his confidence, but still, this is a bit hasty. But please continue. Of course, but I need to know if I can count you among my allies. Oh la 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 la. Of course. And for that, I have a little question for you.
The agreement stipulates an aid of 50,000 louis d'or for 200 cannon. Oh, aïe, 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 aïe. I've only just taken over the affair. The agreement will be considered null and void until we've gone through it together. Is that clear? All right, you seem to know what you're doing. I have one last question Oh, I would like to pose to you. We don't know each other yet, you and I. And I need to make sure that we both share the same vision for the future of France. Given the hard times that have befallen our beautiful country, what do you think it would take to restore its luster? I think what France is lacking today is a truly strong leader ready to govern her. Someone who will restore her luster, who will propel her forward so once again she becomes a proud nation respected by all. A man capable of both rebuilding the country from the inside and, at the same time, developing exterior relations. Someone with a vision, I think. The right person still remains to be found. You're right, my friend. I hear your words. Allez, on l'a dans la poche. Monsieur de Richet, I am reassured. I am very happy to have met you. Lord Mortimer was right to put his trust in you. I hope to work with you in the very near future. I would like to thank you for your support by offering you this humble little gift. Reflections on the Revolution in France. Monsieur Bonaparte, I thank you for this gesture, and please know that I, too, am delighted to have met you. Nice. C'est bon, on a Napoléon dans la poche, les gens, on a gagné, c'est plié. On a le chef de guerre, c'est bon. On peut fumer tout le monde. I would like to thank Lord Mortimer, and you, Sir Holm, for bringing us all together here. Those of us for whom it is not the first time here, like me, are all trembling in sweet anticipation of the arrival of our host. Blah, For the blah, rest, blah. I would like to reassure you that Lord Mortimer always has a few surprising projects to propose. But I can assure you that each and every one of us has always benefited from them. The last time I came to this place, Lord Mortimer offered to help me in my electoral campaign for the presidency of the United States. And it is imminently clear that his support was an invaluable aid to us. We are here among like-minded people. So let us put aside the conflicts in which some of our nations find themselves at present. Il veut des cornflakes. So Servante. I raise my glass in honor of you all, my new and old Non, c'est un serveur. I trust you shall not be disappointed, Mr. Washington. No. Right, we shall meet again tomorrow. All the guests will be present, as well as Lord Mortimer, I hope. Until then, I trust you will find plenty to keep you amused. Divertir? Où sont les danseuses? Pas payant, pas payant. Oh, on a merdé, les gars. Ah, quand même, j'ai réussi pas mal de trucs. Et j'ai fait de l'alternatif, ouais. Ok, ok. On peut faire de la conviction. Ouais, il faudrait que j'ajoute au moins un point quelque part, quoi. Et, en conviction pour le valider pour le moment. On peut les refaire les points, donc autant valider des trucs pour que ça me donne des bonus différents. Alors honnêtement, déverrouiller des trucs, c'est ça que j'aimerais bien. Je sais pas où c'est. Mais c'est pas là-dedans, c'est dans les talents, je crois. Ah mais j'ai 4 points. Voilà, forcer certaines serrures. C'est ça que je veux. Voilà.
On valide. Couteau suisse. Alright, let's recap. Before dinner, I was going to investigate my mother's message. I've got to find the place where all eyes size you up. What? Putain, ils te font des coupures. Ça, c'est déjà équipé. Ouais. Homme politique, homme psychologique, conviction, étiquette. Je suis avec des têtes de nœuds de dingue là, il faut que je sois en max politique en fait. Comme ça je pourrais suivre le move un peu avec eux. Soyez évoqué par votre mère. Bon, on fouille toute la zone, c'est ça? Déjà? On peut faire un peu de piano? Ouah, le piano les gars. 1 million de dollars. Bamper. Ah, lui aussi, il m'en veut. Parce que j'avais ouvert une enveloppe qu'il m'avait donnée. Parce que je lui avais menti, mais de 40 000 manières pour lui piquer une enveloppe. Qui était destinée à quelqu'un d'autre. Et résultat, j'ai ouvert l'enveloppe et il s'en est rendu compte. Et il m'a déchiré. Donc là, il doit me détester, le mec. Well, Your Eminence, do you still have any room left? Ah, my son, the sin of gluttony is the most difficult of all in my eyes. Nevertheless, what a charming moment we have had together. I'm delighted I was able to talk to Mr. von Wollner. We hadn't spoken to each other for an eternity. Yes. I noticed that Your Eminence knew a fair number of people at the table. The benefit of age, my son. This isn't my first invitation to Lord Mortimer's. You will see, it's the perfect place to make new friends. Indeed, I noticed that you and Mr. Bonaparte had already begun. Ah, I adapt quickly to local customs. It's what I was taught. And you are right to do so, my son. But tell me, have you had any news of your mother since your arrival? Aucune. Alas, still nothing, Your Eminence. But I still haven't been able to meet Lord Mortimer. Do not worry. It is typical of him. What can I say? Lord Mortimer is a very busy man. I should think you are beginning to worry. Honnêtement, rien à cirer. Je squatte dans un château de luxe en attendant. Donc je profite un max. C'est pas un souci. Mais, on va faire le mec qui s'inquiète un peu quand même. Well, I must admit, Your Eminence, indeed it does worry me. I understand, Louis. But continue to have faith in Sarah. You'll see, I'm sure, that in a few days we'll all be laughing together. Ouais. That's all I hope for, Your Eminence. But while I have you with me, I have a question for you. Go ahead, Louis. What can I do for you? Je cherche une méduse. If I said to you, where all eyes size you up, would it mean anything to you? I don't know if it's the place you're looking for, Louis. But it makes me think of the portrait gallery. There's a gallery here? Can you tell me where to find it, please? Of course. Just go through the door at the end. It will lead into the Traverser là library. et tomber sur la Continue bibliothèque. all the way Ok, through, la porte blanche, and you'll end up on traverse in the toute la bibliothèque et on You'll y see est. it, Louis. D'accord. When you get there, you'll know. Thank you very much, Your Eminence. On that last word, then, I shall leave you to fight your demons. See you later. See you later, Mar... See you later, Non. my son. Bye, friend. On peut un peu taper un petit jus de goga, Yav, des petites litchis là? Non? De la crème de marron? Du caviar? On peut pas taper un petit truc? Rien du tout. The lock is surrounded by a triple circle. Triple circle. Ok. Je ne peux... Oh, je peux le crocheter. Y a personne, c'est bon. Oh my gosh. Yo CDC. All right. I've retrieved everything. Boum de la gelée. Gelée, gelée, gelée. Je l'ai dans la poche. La poche.
Oh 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 oh. PPT, ambre. Vous avez 4 machin, votre nombre de points d'effort maximum a augmenté. Amber crystals. Yes, baby. Allez, encore plus de points pour caler les bonus. Une clé. Motif occulte de la Terre. Prenez note, j'ai une clé au motif occulte de la Terre. Oh, mazette. Alors. Le bouquin pour Phasmophobia, il est rangé dans la pile, dans la l'épée. Je sais pas. Oh putain, j'avais pas vu en bas. Non mais what? Et vous imaginez qu'il y a vraiment des pièces comme ça qui existent, les gens? Ça existe. Imaginez quoi. J'ai perdu mon bouquin, je sais plus où il est rangé. T'es mort. C'est bon, on te revoit dans 10 ans. Waouh. Atrus, the Miller brothers. Mother expressly Ah, forbade mais même me pas from en reading. rêve, je vais tout fouiller là. Hors de question, attendez. Voilà, on va le Pages faire out of en an old rush. Hein. encyclopedia. Je vous le dis tout de suite. Ah, c'est vrai, il n'y a qu'un seul étage, ça va. Oh, oh, ce fameux tableau qu'on reconnaît bien avec Jesus Christ. Oh my god, il y a ces tableaux. Where all eyes size you up. Attention, hein. Non, pas de téton. Chances are, that's the room my mother spoke of. And she also spoke of a Medusa. Attention, Should je I t'ai go à and try l'œil. to find the creature now? C'est bon. Il m'a fait peur. Alors, oh, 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 il y a des nudistes. Je cache. Liberty or Death by Regnault. Well, allegory regarding the Ils ont decoration fait of trop the de rights monsieur of avec des man. tétons, là. Et des Sylvia. madames, je veux dire. That name means nothing to me. Les Français, je vous jure. Là où tous les vos regards vous croient tu es ici, mais... Je vais essayer de fouiller tout, hein. The last Voilà, des Carmelite petits water. cadeaux, déjà. They say that if you drink this, it gives you a real Drink, a meeting drink, between drink, you with the company by Rembrandt. La caméra, elle est trop proche. Song of Roland. contraignant. Christ Crucified by Velasquez. Ok, je peux pas sortir. Look, Lock. someone's left a note Lock. there. Lock, Reserved for the lire. Duke of Alquidia. Alors, la grand salon. Oh là là. Oh. Oh. Les chiens de chasse qui attaquent. Oh. Ah, petit soldat, petit zizi. Ah, on sort. A painting with no name. Méduse. Médusa. On avait un truc à propos des méduses. Porte secrète. I've got to find out what Mother was trying to do with her. The Medusa. A hero armed with a sword? Arrêtez de A hero montrer with a les lantern. zizi là. And the last one holding Non a mais shield. quel cul. I'll stake my life on it. All the statues form a single scene together. The poor devils are about to face the beast. Let's give them a helping hand. Ça tourne là. Il y a un mur caché là. Il y avait un mur caché, les gars. Devil's Thorn. I'll keep it. The Origin of Myths. A reinterpretation of legendary creatures. Just what I need. The text is in French on the left-hand page and in Latin on the right hand. Let's find the chapter on the Medusa. Oh là là. Hang on. This version is significantly different from the regular one. It recounts how men have always belittled women in society. Harpies, mermaids, the chimera, the hydra, the gorgons. Ah, the section on the Medusa. While some of the heroes divert attention from the gorgon, the hero with the sword brandishes his weapon at the Medusa. C'est étrange tout ça. Ça m'aide pas du tout. A painting with no name.
Mais non. It looks right, but nothing's happening. Maybe, in this position, the hero with the shield is just dazzling his colleague. C'est ça que je voulais pas. Et lui, c'est vers Médusa. On se sert du bouclier pour que ça fasse reflet miroir sur Méduse, pour qu'elle se condamne elle-même avec son pouvoir. Ou qu'on If I puisse... respect the legend, I have to place the hero holding the shield in front of the Medusa. Except for here, it doesn't work. Ouais, c'est là que There j'ai must be raté. something else. C'est là que j'ai raté quelque chose. Vers Médusa, peut-être. Ok. Là, il regarde... Oh, le gros plan du popotin. Et lui, il regarde la statue, ça, Méduse, il compte, c'est normal. Il y en a un qui éclaire pour qu'on puisse la voir. Et un qui l'attaque dans le dos après, éventuellement. Pour lui trancher la tête. Pour moi, c'est logique qu'il fait ça, donc c'est plutôt l'autre, en fait, qui est pas bon. Ok, c'est pas bon. If I respect the legend, I have to place the hero holding the shield in front of the Medusa. Except for here, it doesn't work. There must be something else. Bah ouais, c'est ça le problème. Hang on. This version is significantly different from the regular one. It recounts how men have always belittled women in society. Harpies, mermaids, the chimera, the hydra, the gorgons. Ah, the section on the Medusa. While some of the heroes divert attention from the gorgon, the hero with the sword brandishes his weapon at the Medusa. Donc le mec vers l'épée. Le guerrier détourna son attention et lui avec l'épée. Alors que c'est Médusa qui est vers l'autre en fait. Ok. Donc là, ça serait vers là. C'est pas logique normalement, mais bon. C'est chelou. C'est chelou. Il y a un truc avec l'épée, mais j'ai pas envie de claquer mes poings. C'est pas logique. Mais... Je teste hein, des trucs. C'est bizarre, c'est bizarre. Tu veux la configuration. Ça marche pas pour la diversion.
Ils disent qu'elle est tournée vers le mec à l'épée, mais... Mais ils parlent pas des autres. Le machin, ils disaient qu'ils se regardaient entre eux. J'ai claqué mes points, tant pis. Now, Louis, it's time to keep a logical mind, as every good scientist should. The aim is to defeat the Medusa, so what can the lantern be for? To light up the Medusa? Hardly likely. The hero holding the lantern will be easy prey, and the shield will be of no use. To light up the sword? No, that makes no sense. So that leaves the shield. I wonder if the aim is to play with the light. If I turn the shield right, the light would be reflected. The ray of light will perturb the Medusa and focus her attention on the best protected hero. C'est ce que j'ai fait, ça marche pas. Voilà, et ça marche pas. If I respect the legend, I have to place the hero holding the shield in front of the Medusa. Except for here, it doesn't work. There must be something else. Ah, ça y est, je sais. C'est vers le héros à l'épée. En fait, le reflet de la lumière du bouclier va jusqu'à l'épée. Et c'est de l'épée qui regarde dans le reflet qui lui tranche au bon moment. Ça peut être ça, on va essayer. Ça fait ricocher en fait. Ça marche pas. Ça marche pas. Et bah, c'est pendant que la méduse regarde le mec au bouclier. En fait, le reflet, ouais, il va bien sur l'épée, mais ça fait une fausse diversion, c'est sur le côté. Comme tu dis, plus ou moins, mais bon, c'est bizarre. On a réussi, c'est ce qui compte. Hello. What? Encore elle? Elle va me buter. You scared the pants off me. Don't ever do that again. Well, keep your nose out of my business then. I don't know what you're talking about. First my room, now here. Ah, c'est l'inverse, hein, c'est toi. You're becoming a nuisance. Wait a minute. You're not implying that I'm here to court you, are you? Oh, Louis, I'm just stating the obvious. You wouldn't be the first, rest assured. Yeah, this is embarrassing. The worst thing is it seems to be working. Le texte, j'ai pas eu le temps. Stop fooling around and tell me what you're doing here. Elle fait diversion, les gens. Oh là là. Oui, pour le ricochet sur le côté, oui, je vois. Une botte en touche avec humour. Oh yeah? So tell me what you're doing here. Yeah, just like me. Probably, but I asked the question first. Well then, we'll pretend you haven't asked me yet. What about a little gallantry, Louis? Come on, I'm listening. What are you doing here? Oh! Alors les femmes d'abord. Oh mon Dieu, sérieux. Oh là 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 là.
Il va me falloir des points là. Je m'en souviens plus de ce que c'était celui-là. Fiche immunité vulnérable. Sérieusement. Ouais, et c'est quoi les... Since you insist, Duchess, gallantry obliges this. Ladies first. You just won't give in, will you? I'm sorry, madam. It isn't in my nature. Well, no matter. I'll tolerate your presence this one time. Now, since you're here, make yourself useful. Look around on your side. I'll do the same on mine. And if you find anything of interest, let me know. Oh yeah, in your dreams. At your service, madam. Oui, on voyait pas, c'est vrai, oui. Je viens de réaliser ce que tu dis, ouais. Rien de spécial, genre il y a juste les points. Et en fonction de ces points, je peux utiliser certaines actions. Là, il m'en reste que 2, quoi. Mais rien de spécial derrière, en fait. Donc elle fouille, en fait. Clairement, quoi. A golden fleece. It's freezing. Hurry up. Ça lui tiendra chaud. Do you think that can really be Jason's golden fleece? No, you are aware that Jason and the Argonauts is a myth, aren't you? But Mortimer's been protecting this hide. It must be of great value, don't you think? Certainly of historical value. This kind of hide is still used by gold diggers in Eastern Europe. Now you see how easy it is to obtain a legend. Why do you have to act so Là, le chrono, il nonchalant tourne every en time I haut, show ça you something? m'embête. Louis, anyone can kill a sheep, rip off its hide, and say it's the Golden Fleece. We're at Lord Mortimer's, not at some farmyard fair. You're just too skeptical. And you have a tendency to believe anything. Talk about an unlikely pair. Yet, you know opposites attract, don't you? Les contraires s'attirent. An unofficial gospel? You'd be more likely to find this kind of book at the Vatican. Nothing special. The library at Buckingham has 3. Quel vantard. How did the English manage to get their hands on them? When someone wants to attract the attention of the world's leading power, somehow the gifts just pour in. You wouldn't have gone to the Vatican recently, would you? Are you calling me a thief? Certainly not. Never entered my mind. Cet automode, il est bête. Hey, Mortimer's the author of this work. He talks about his passion for art. Waouh. Alors ça, c'est chelou, par contre. Ça, c'est très chelou. La cèpe d'or de Cédar? Guess what I found? The Holy Grail. Older than that. A piece of Noah's Ark. Not that old. This could go on for hours. Just tell me. Caesar's laurel wreath. Stop! Don't put your grubby fat fingers on it. You find my fingers fat? J'ai mis ce At clic. least put on some gloves. Please note, my fingers are slim. You were going to leave marks. My God, what an amateur. Many a harpsichord players would love to have sexy fingers like mine. Tell me where you took your infiltration classes so I can have your tutor executed. Let's compare hands then. We'll soon see whose fingers are fattest. No, I'm not going to compare hands with you. Let's just keep going. Elle se tape des barres. Bad loser. J'ai mis ce clic. Je voulais pas le prendre. Well, looks like a pamphlet on different political regimes, written by Mortimer Oh. himself. Mon épée. You should see this sword, Emily. It's magnificent. I'm busy. Describe it to me. La Jeanne d'Arc. Ou du roi Arthur. Getchinkan, non. I think this is Excalibur, King Wow. Arthur's sword. I've always dreamt of drawing it from the stone.
How sweet, you're still clinging to your boyhood dreams. Still? When you finished playing, maybe you can help me search the place? Bah, je fouille, je fouille. Ok, ça doit être là. Oh! Amber crystals. Here's something interesting. A manor in Maine, hundreds of acres of land in Catalonia, properties in Shanghai. Incredible. Some of these deeds are over 600 years old, and all signed by the hand of Mortimer. I wonder if that's what inspired my mother's attention. How come all these documents have Mortimer's signature on them? Do you think all these properties really belong to him? Several people have played the part of Mortimer, a part that has been passed down from generation to generation. Different men, but with one sole identity. An intriguing hypothesis, and yet less twisted than some of my previous cases. At last, you finally agree with me about something. These documents are intriguing, but do you really think that's what attracted your mother's attention here? And how do you know my mother was interested in this room? I didn't know, I just supposed she was. And you just confirmed it. So, do you think she found what she came for? I don't know. She was obsessed with Mortimer, and I must confess, these property deeds are troubling. If that's the case, why would she have left them? Once again, I don't know. We'll have to ask her when we find her. And what's your take? How did Lord Mortimer get all this? It's just crazy. Secret connections, money, or a well-kept family treasure passed on from generation to generation. Who knows? That would mean some of Mortimer's ancestors lived before Jesus was born. I wonder why my mother didn't make it clear what she was interested in here. She didn't have time to write it down, or maybe she wasn't sure of what she was looking for. Or she wanted to protect her discoveries. It's disturbing. You'll just have to search the rest of the room. Maybe you'll find something. What is that you found? A cameo pendant. What's going on? Nothing. For crying out loud, Emily, you lunged for that jewel like your life depended on it. Tell me what this is about. No. I can't trust a man who sneaks into my room in the middle of the night. Are you really gonna use that against me every time we meet? It's difficult to pretend nothing happened. We just met, Louis. I like you, but I can't just suddenly open myself up like a book to you. Listen, Emily, it seems pretty obvious to me that you haven't come here for the sole purpose of sampling Mortimer's cellar. Stop all the clever evasions and just trust me. And why the hell should I place my trust in you, Louis? When are you going to understand that I just want to help you? What do you expect? That I'll fall into your arms and say yes to everything you want? What are you talking about? I'm only asking you to trust me a little. If only on principle, as a member of the Golden Order, for example. I'll admit you are fairly reliable. That's it? I was expecting more. Well, I'm prepared to trust you when it comes to choosing a French cheese, but I've nothing to gain by confiding in you any further than that. Nothing to gain? Damn it, Emily! I'm only trying to help you. Stop needing to gain something all the time. Because you think I need help? Just like everyone. You have your strengths and your weaknesses, and there's no use pretending otherwise. Ha! And I bet you found out where I'm weak, haven't you? Ah ouais, ça coûte cher. Oh là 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 là. Ouais, je peux savoir ce qui est ta faiblesse en faisant ça. Mais il se fout de ma gueule. Elle est vulnérable en une analyse pour savoir en quoi elle est vulnérable. On se fout de moi, les gens. Bon, pas le choix, ça coûte trop cher, de toute façon, et j'ai trop de malus.
Je vais claquer mes loots, hein. Pragmatic, intelligent, sure of herself. Her only weak spot is her difficulty talking about herself. I don't know much about your past, but I'm guessing you had to get by on your own for much of your life. It might have closed you off, and that can be a disadvantage. It might be time for you to open up and risk a little trust. Not every man you meet wants to hurt you. Yes, you may be right. I might have some weaknesses, but I don't need your help to overcome them. And I'm simply not contemplating collaborating with anyone at this time. Do you understand? Yes, yes, yes. Oh, immunité, d'accord, il faut surtout pas toucher à ça. En fait, il faut toujours claquer les points et t'es sûr de gagner, quoi. I don't see us as partners for life. You won't owe me anything, you know. It doesn't commit you to anything after all. All right, you've gone to a lot of trouble. You deserve an answer. I already have a work partner. I know my weaknesses. I don't doubt that your abilities will be of use to me, but I already have all that, thanks to my teammate. Is there any chance you might tell me who he is? No, I've already said too much. Consider yourself lucky I've even given you this much. It's extremely rare, believe me. Come on, don't stop now that you've come this far. You know that eventually I'll end up making you talk. Well, since no one can resist you, let's see if you can guess who my partner is. You're a gambler. So, your partner is... C'est un homme. C'est le mec à table qui était recouvert de maquillage blanc là, qui nous a reçus et qui a retapé l'orphelinat. Je me dis que c'est lui peut-être. Moi. C'est pour ça que j'ai envie de dire que c'est un homme. Son vieux mari. Aucune chance tout ça. Un membre de l'ordre. C'est obligé. Chances are, you're working with a member of the Order. The only members of the Order other than ourselves are your mother and Mr. Washington. The former has sadly gone missing. Ah. As for the latter, I knew nothing of his arrival. Incidentally, you must have noticed how inefficiently our Order communicates internationally. Ah. Je peux recommencer? C'est pas son père, c'est pas possible. Your father. The force of youth combined with the wisdom of ancestors. I never knew my father. And it'll be better for him if I never do find him. Sorry. I thought you'd figured out I was an orphan. No. Si, j'ai compris que t'es orpheline. I didn't know. Et pourquoi j'ai mis ça alors, crétin? Je sais qu'elle est orpheline. Ma mère. It's as obvious as it is surprising. Comme on a vu dans la prémonition dans l'épisode 1. Oh God, do you really believe the nonsense that comes out of your Je sais mouth? pas, je tente, merde. A second ago I did. A little. Sorry, Louis, your mother is not my partner. Bon là, là je suis dans la merde là. Comportement avec le camé. Ah là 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 là. C'est chaud là. Donc son vieux mari quoi. Ça doit être son vieux mari mais... Là c'est ma dernière chance. Non là je claque les loots, tant pis. Your sister. She's your partner. Sa sœur. She's the one you're looking for. Well, I am impressed. How the devil did you guess I had a sister? Virtually no one even Alors là knows. j'aurais jamais trouvé.
When it comes to getting results, you are very good, I grant you that. You deserve to know why the sight of the cameo pendant affected me so strongly. I thought it belonged to Emma, my twin sister. Elle a une sœur jumelle. Oh. Now I get why you said you had a memory for two. Yes, you can't imagine to what extent, though. As children, everyone got us mixed up. So one day we decided to play along. Since then, we have become one and the same. We have officially erased the identity of my sister Emma. Emily Hillsborough, the woman with two faces. Clever. But isn't it complicated? How do you make it work? One of us has no existence in the outside world. We share everything. First for one, then for the other. We dress the same, wear the same makeup, we speak the same. We've learned to act as one. Ah ouais. When we accept a mission, we both turn up. Je parle à This time, laquelle though, alors she went là? ahead, and I was meant to wait for her on the mainland. She was meant to meet Sir Home and bring back the details so we could work out who would follow up. And there was a problem? She was supposed to return from Mortimer's 1 week ago. The boat turned up at Plymouth, but alas, no trace of my sister. Instead, a sailor passed me a message from home, notifying me of her sudden disappearance. So, my mother and your sister go missing just a few days apart. That's strange. Maybe their disappearances are linked. It's clearly a possibility, but up to now I haven't found a trace of either of them. None of this is very reassuring. By the way, Louis, now that you are in on the secret, you are obliged to keep it to yourself, or you will pay very dearly. Oh, Don't oh, worry. oh, oh. Your secret is safe with me. Calmos, la duchesse. Là. It's time to leave. Alors par contre, maintenant, on est obligé de se poser la question. Dans l'épisode 1, la prémonition qu'on a, ou ce qu'on voit, quoi. On voit la duchesse se faire tirer dessus par notre mère. Elle la bute. Donc, c'est laquelle? C'est celle qui a déjà disparu, qui est morte, en fait? I must admit, it has been Ou fun ça by your arrivera plus side. tard et c'est l'une Same des deux here. sœurs? Ah putain. Trop de questions. Oh mince. Oh, she's been drinking too much again. Louis, I need to talk to you right now. Good evening, Elizabeth. Actually, this is not a good time. I'm begging you, please don't leave me alone. I'll be waiting for you in your room, but don't be late. J'arrive tout de suite. I was sure there Le was a temps certain qu'elle se je ne sais fasse une quoi beauté, between quoi. us. Louis, we need to talk now. Otherwise it'll be too late. Looks like J'ai Elizabeth really une needs me, date but là, if I start talking madame. to her, for sure Emily won't wait for me. What should I do? Waouh. Bon, c'est stylé ces tatouages, je dis pas le contraire. Mais il y en a qui ressemblent à un zizi, quoi. Ah, il y a le pentacle des 3 sorciers. Mort de rire. Attendez, on le voit bien là, je sais pas si... Ouais, là. Là, vous voyez bien. Harry Potter. Non, pardon. C'est stylé, elle a un petit dragon. J'aime bien. Un papillon stylé aussi. Par contre, elle fait peur, quoi, là, visuellement. Oh mon dieu, qu'est-ce qu'on fait, chat? Nono, lance un vote, s'il te plaît, ou Nanou. Lancez un vote, s'il vous plaît. Parce que là... Je sais pas ce qu'on va faire, on va laisser la commu choisir. Allez, c'est vous qui choisissez. On va dans la chambre d'Elisabeth ou de Emily. Vous pouvez lancer un vote, les filles, s'il vous plaît. Emily la zinzin. À moitié dénudée. Ou rejoindre Emily, la duchesse, qui nous attend dans notre piole. Oh. Et qui pourrait nous donner pas mal d'informations. Les filles?
Bon. Je vais le lancer. C'est bon, je m'en occupe. Quel piole. Quel piole choisir. Ah, ouais. Comment c'était déjà? C'était Elisabeth. Ouais, c'était Emily. No problème, no problème, no problème. Allez, on choisit quel piole, les gens. Vous avez 1 minute pour voter. Votez, votez, les gens. Voilà, il ne pourra plus se tromper entre Nono et Nanou. Il dit les filles maintenant. Ouais, ça m'arrange, tu vois, c'est plus simple, Belly. Hein. Votez, les gens, vite, vite, vite. Vous avez 1 minute pour voter dans le chat, les gens. Votez, choisissez. Et en fonction de ce que vous votez, moi je sélectionne. Il vous reste 30 secondes. 30 secondes, les gens. 30 secondes. Votez, votez, vite, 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 vite. 20 secondes. Allez, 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 là. Qu'est-ce qu'on prend? Qu'est-ce qu'on prend? Il y a égalité, là. Les gens. Réveillez-vous. Ok, il n'y a plus personne qui vote. On est passé à 2-1. 2-1 à la fin, 2-1 à la fin. Et c'est Elisabeth. Allez, direction Miss Déglinguée. Elle a l'air stylée quand même. Sorry, Emily, but I can't leave Elizabeth like this. All right, Elizabeth. How can I help? Thank you. Come on, follow me. Non mais elle a dit ne tardez pas. Ça va, on n'est pas obligé de venir dans la seconde. Quand même. Well, Elizabeth, what was so urgent? Wow. For God's sakes, what happened in here? Wow. Wow. On a fait le choix du film I d'horreur. really need to talk to you, Louis, right now. Does Lord Mortimer know the mess you've made of your room? Listen to me, damn it! My days are numbered. All right. What have you got on your mind now? You've got to listen to what I have to say while there's still time. You need to know the truth about your mother. About my mother? What do you mean? I saw her. Saw who? You saw my mother? When? Just last night. Huh? I went out to walk along the cliff top and I saw her in the distance. She tried to hide right away, but I'm sure it was her. Are you saying you recognized my mother in the middle of the night while she was hiding? Yes, Louis, I know it was her. You just said she was far away, right? In the middle of the night. And the exterior of the island isn't exactly well lit. Listen, I'm telling you it was her. Qu'est-ce que c'est que ça? She doesn't hesitate on her answers. She's not trembling. She's really convinced of what she's seen. Did you talk to each other? No, she was far away. I didn't make any noise, and then she was gone. Have you told anyone you've seen her? Sir Holm? Mortimer? You don't understand. It's her. She's here. Yes, I understand. No, you're not listening. The moment I saw her, I was overcome by spasms. She's here. I'm telling you, it was her. Putain, Yes. elle a peur de ma mère à mort. Hein. Wow. Bon, après, quand on voit toutes ces cicatrices, c'est ouf. Hein. Non, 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 on voit pas. No thanks, I'd better not. Non, non. Listen, if you want me to tell you everything, you have to drink with me, Louis. What I have to say to you is of the utmost importance. Non, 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 non. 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 No, I won't drink. All right, Louis, then get the hell out of here. You're incapable of opening your eyes, so be it. Get out! Allez, ciao. On se casse. No problème, no problème. T'as qu'à siroter ton cocktail toute seule là, avec du sang de licorne ou je sais pas quoi dedans. Ciao.
Tête de nœud, va. Ok, donc la madrée, elle serait là, dans la nuit, dehors, dans le coin, quoi. Je retourne dans ma piole. Il y a Emily qui m'attend. Oh, oh. Why the hell did I go with Elizabeth? Oh non! Elle s'est déjà barrée! I could have spent the night with Emily, but no. I had to go play the night with a big heart. Ouais. Et ça a foiré, hein. Oh well, never mind. Tomorrow's another day. Oh là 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 là. Il y a quelqu'un qui marche, je l'entends. Oh god. Wow! Monsieur de Richet, I am arresting you for the murder of Elizabeth Adams. What? What the hell's going on? You are in deep trouble, my young friend. C'est une blague! Tu te fous de ma gueule, tête de nœud! J'ai pas buté cette meuf, moi! Oh non! Oh non! Il fallait aller voir Emily! Avec Emily, on avait une date de luxe, et en plus, ça se passait bien pour nous. Et là, elle est morte et il nous accuse, parce qu'on était les derniers à sortir de sa piole. Oh la vache. Ah là on est mal les gars. Ah là on est très très mal. Il fallait écouter Nono, ouais. Il fallait t'écouter Nono. Maintenant on est très mal. Mais excuse-moi, c'est fait. Ah non, moi c'est le but du jeu, hein, les gens. Ah, on s'en fout. Moi, je veux découvrir des façons de faire le jeu, peu importe, nos choix. Hein. On fonce dans le tas. Hein. Même si c'est pas une réponse qui plaît au jeu, que ça valide pas le truc, je gagne pas les points d'XP, j'en ai rien à cirer, je vous le dis tout de suite. Moi, je joue à ma façon, mes choix, mes décisions, comme je veux les prendre. Et après, voilà, on voit ensemble, comme j'ai dit, pour certains choix. Mais sinon, balèque, hein. Moi, ça me gêne pas. Alors, on va aller en prison, on va trouver un moyen, on va s'évader, on va jouer les ninjas, et basta. Hein. Ça va aller très bien, vous en faites pas. On va s'en sortir, nos problèmes. Hein? Qu'est... J'ai fait que ça en fait. Ouais, ah d'accord. Non, c'est pas la fin, c'est pas la fin les gens. C'était juste la fin de l'épisode 1. Et maintenant, je dois passer à Où est sa mère? Où est ma mère? C'est ça, ouais, la Gorgone, c'était le dernier. Donc ouais. Ok, on en est à Où est ma mère, épisode 2 les gens. Ouais, j'ai eu peur, je me suis dit quoi? T'as fini là-dessus? You must never put your life on the line for me. Mother has always had a fascination for Lord Mortimer, but has never wanted to tell me why. We are doing our utmost to find your mother as quickly as possible. Without your mother, hundreds of men of the cloth would have gone to the guillotine. All I can tell you is I'm looking for my sister. Do you believe your mother capable of torturing a child? An agreement for cannons. Lord Mortimer assured me that you are to take over the project on behalf of your mother.
Johann Christoph von Wollner, Minister of Religious Oui, on a compris, t'es un and péteux, toi. Jacques Peroux, French Revolutionary Tribunal Judge. You will find that Lord Mortimer is not what one would call conventional, Monsieur de Richet. Oh. Ah ouais. Monsieur de Richet, I am arresting you for the murder of Elizabeth Adams. Mais c'est une tarée zinzin, là, qui s'est suicidée pour honorer Satan, et c'est tout, quoi. C'est classique. On connaît, hein. Là, j'étais pas loin d'avoir le point, donc peut-être que je l'ai là avec ça. On va mettre les deux. Oh là là. Qu'est-ce qui va se passer? At last we meet, Monsieur de Richet. Do you mind if I call you Louis? Please do. Thank you. I wish to apologize wholeheartedly, Louis. I made you cross the seas, and I wasn't even here to welcome you. When I asked you to join us here, it was, of course, in the hope that you would help us find your mother. But an act of horrific violence occurred during the night. Rencontre. And I do not know if this is linked to the disappearance of Sarah. C'était quoi les deux petits cris que j'ai entendus à côté? Ah, ah. On aurait dit un corbeau. C'est bizarre. If there's a possible link to my mother, I hope you'll let me know. In the early hours of the morning, Elizabeth Adams was found dead in her room, savagely mutilated with a knife. I'll get straight to the point, Louis. According to the initial elements at my disposal, you were the last person to see her alive. Yes, last night we, Do you Il y a un suspect me? perroquet. I want you to tell me everything that happened last night and leave nothing out. Tell me, how did the evening begin? Il y a un perroquet, c'est sûr. Il est où? C'est un perroquet ou un truc du genre? J'étais... Ah. Ah, il faut pas que je la dénonce. Ben non. Non, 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 il faut pas que je la dénonce. Ah non, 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 surtout pas, les gars. Ah, j'ai pas la possibilité de le faire. Je suis dans la merde. Je vais devoir la vendre. Ah non, j'ai pas le choix. Enfin, j'ai le choix, mais ça me coûterait le dernier matériel que j'ai de côté. Aïe, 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 aïe. Ah, elle va me détester. Elle va me détester. Duchess Hillsborough and I were returning to our rooms when Elizabeth surtout came ça, up to us. c'est vrai, c'est vrai. She was in a state of panic and insisted that she needed to speak to me. She said she feared for her life. I took my leave of the Duchess and followed Elizabeth to her room. Continue. She insisted we have a drink, without which she refused to confide anything. What exactly did she want to speak about? J'en ai aucune idée. Ah putain. Est-ce que je peux lui faire confiance à ce mec chelou? Moi j'en suis sûr que non. J'en suis sûr qu'on peut pas lui faire confiance. Vous savez à qui il me fait penser? À... le directeur Snow dans Hunger Games. Voilà à qui il me fait penser. On peut pas lui faire confiance. She claimed she saw my mother the previous evening on the cliff, if I remember correctly. Interesting. I will send someone as soon as possible. But do go on. I refused to go on drinking with her. She already seemed drunk and her conversation became confused. So, then she ordered me to get out. If only I'd stayed. Don't blame yourself, Louis. How could you have known? But thank you for this new information. Louis, I shan't hide the fact that this tragedy puts me in a very delicate situation.
I cannot risk upsetting the smooth operation of our next conference. But the case cannot remain unaddressed. I must reassure my guests, and justice will be done. And for that to happen, I must ask for your help. Why is that? You met Elizabeth. You spoke together, I believe. She trusted you. Listen, Louis. Find out who could have committed this murder. I refuse to believe that one of my guests is the murderer. I want to know who is responsible for this. And I trust you. You have my backing. You must stop at nothing. Can I count on you? Of course. How would you like me to proceed? Maybe you could start by going to the scene of the crime. Elizabeth was attacked in her room. On m'a directement innocenté? Mec, au quart de tour? C'est bon, c'est pas lui. Allez, maintenant je te donne la responsabilité de trouver qui c'est. Direct. En 2 mots. Can you tell me anything else about what happened? Now, Louis, I wouldn't want Ouais, to influence you. Get over there and form your own opinion. Do you have any suspects in mind, my lord? I spent most of the night talking with Sir Gregory and His Eminence Piaggi. So, I think you can remove them from the list of suspects. Okay. Monsieur Bonaparte and President Washington left the party after midnight, I believe. They were tired and went up to bed. Right. I'll get over there immediately. Thank you, Louis. Now, once you've finished, come back and let me know your findings. C'est toi, papy. I'll be waiting. Pardon. And Louis, j'avais envie de le surprendre. You've got permission to search through the guests' rooms. They've all been notified. C'est bien, c'est lui, hein. Les gens, c'est la seule personne qu'on n'a pas vue jusqu'à présent. C'est bien, c'est lui. No problème. Et c'est pour ça qu'il me donne la responsabilité d'enquêter tranquille. C'est pour ça. Vous savez ce que c'est, ça? Vous savez ce que c'était avant, à l'époque? C'était le trou où les Spartiates faisaient tomber leur ennemi et jetaient des trucs, c'est la fosse. Ici, il y a Léonidas qui a donné un gros coup de latte à un mec perse. Bon, allez. Je déconne. Attendez, je veux voir le perroquet. Oh, il est là. Coco? Coco va à Crackers? Coco va le petit cul de ta mère. Non, pardon. Ceux qui ont la ref, c'est dans Scary Movie. Allez, je pique des loot. Yes, Léviathan. The nightmare painted by Fuseli in 1781. Allez, prends les loot, prends les loot, prends les loot. Prends. Accès à toutes les pièces postées. Ouais, c'est vrai, maintenant je vais pouvoir enquêter comme un ouf. Là, ça va être pas mal, là. Ah bah ça va, monsieur Slapette. Lego au taquet, hein. Which four-letter word could open this chest? Un mot de 4 lettres. ASMR. C'était presque ça, hein. J'en sais rien. Là, il y a pas mal de combos hein, dans un sens. Pour avoir le bon là. Habile. Je suis habile. Non, c'est pas elle.
Ah, je peux pas mettre... d'accord. Non, c'est le A pour moi. Quoi? Which four-letter word could À votre open avis, c'est this quoi? Mettez-moi des chest? propositions. N'hésitez pas. Vous pouvez me donner des propositions, on sait jamais. Je les rentre. Si ça passe, alors là, ça me tuerait de rire. Pardon. Début. Et bulle. De l'eau. Ah, mais, merci. Bon. Non, pas ça. Est-ce qu'il y a un indice éventuellement? Vas-y. Non, je voulais pas le réinterroger. Je voulais pas te réinterroger. Lâche-moi. Est-ce qu'il y a un indice là dans quoi? Yes. Clé à motif occulte de l'eau. Et j'ai plein de clés moi en fait. Au motif occulte. Oh, bonjour, El Padre. Your Eminence, I imagine that you've heard the news about Miss Adams. What a tragedy, my son. How could such a thing have happened? That's exactly what I'm trying to find out. Did you notice anything out of the ordinary last night? I saw the young French soldier, Bonaparte, I believe, hanging around near Miss Adams. Pourquoi on accuse tout de suite les Français là, hein? On voulait juste faire connaissance avec la dame parce que voilà, on est français, on aime la convivialité, prendre l'apéro et faire l'amour. Not to worry, Your Eminence. If he is innocent, then he has nothing to fear. Do you know why Monsieur Bonaparte was hanging around her room like that? Well, I wouldn't be surprised to learn that the dashing young soldier had become infatuated with a fragile young woman who looked a bit lost. But I don't think he got a very warm welcome. Bonaparte and Adams? But they didn't even know each other, did they? I couldn't say, Louis. Not to worry, Your Eminence. If he is innocent, then he has nothing to fear. Do you know why Monsieur Bonaparte was hanging around her room like that? Well, I wouldn't be surprised to learn that the dashing young soldier had become infatuated with a fragile young woman. Ça c'est très chiant. Who looked lost. But I don't think he got a very warm welcome. Bonaparte and Adams? But they didn't even know each other, did they? Je sais, c'est ce qu'on a dit précédemment. One last thing. You must know that Peru hit young Adams on the evening of our arrival. He apparently violently attacked her in the small salon. Do you know anything else about the attack? Oh, unfortunately not. I arrived too late to intervene. Young Miss Adams had already been submitted to the foul lout's wrath. Otherwise, you can believe me, it would not have happened. Normal, il y a le mec qui cogne Adam quoi. Il y a un problème là. On va le calmer de cette ardeur avec un coup de latte, hein, je vous le dis tout de suite. Oh oh oh. Hop là, sous ses yeux, je lui pique des loots. Hein. Tranquille. Donc résultat, je sais pas comment ouvrir le coffre. Ça m'embêterait de rater cette info là. Enfin ce truc quoi. On a quoi? On a des A, C, E, Z.
ZR ça passe pas, ZB non plus. Z2 ou A donc. 3 E ou A ça peut passer encore avec du E, machin. Ah Zeus. Oh, je suis un boss. Oh là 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 là. Zeus quoi. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Prodige les gens. Trop fort. Donnez-moi des codes plus difficiles là parce que là, trop facile. J'aimerais bien retrouver... Merci Jean. J'aimerais bien retrouver Emily. Emily, direct, là, j'aimerais la retrouver pour lui poser plein de questions, là. Qu'est-ce qui s'est passé? Oh! Et allez, la clé à demi-cercle. On a blindé de clés, quoi. Hello! Oh, putain! Direct, j'entends avec la tête de nœud, là. What do you want from me, de Richet? Greetings. It's fallen to me Cut that... the crap! Get to the point. We both know why you're here. Whoa. And have you got anything to tell me? What does it matter? It's too late anyway. Do what you have to do and get out. Wow, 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 wow. C'est pas toi qui as frappé Adam, tête de nœud, là? Ah, ça me coûte cher en points, là. Ça me coûtera 1. Oh, ça va. It's never too late, sir. If you have something to say, now is the time. You don't understand. Everything's already written. It's over. Why is he behaving like the perfect culprit? What is it that's already written? I'm not sure I follow you. No, you don't. C'est tout. Mec. Ça vous jette pas? Pattern with 4 circles. 4 cercles. Je peux crocheter sous ses yeux, mec, carrément. Après, il y a les clés de partout, les gens. Hein. Si j'utilise des bonnes clés, ça m'évite de claquer des points, quoi. On va essayer de trouver la clé, d'abord. Très bien, non? Au lieu de claquer les points dans le sable, là. Ah, là, par contre, ouais. Great. Voilà. Honey. Là, je l'ai. C'est important, là, je l'ai. D'ailleurs, on commence à se les geler, les gens. Hein. D'ailleurs, le froid arrive. Hein. Winter is coming. Aujourd'hui, piégé dans mes propres décisions, tu dois être protégé. Mon avenir est perdu, mais toi, tu peux encore être sauvé. Quelle que soit la rancœur que tu auras contre moi, sache que j'ai pactisé avec un diable que je ne pensais maîtriser. Je croyais que je connaissais les monstres, mais ce fait de la France n'est rien comparé à ce dont ils sont capables. Aujourd'hui, je ne vois pas d'issue, les mâchoires s'enferment sur moi, je t'aime maintenant et à jamais. Oh mon dieu, il se l'a tapé. Ah bah bravo, bravo. Nanou, Nono, tu peux la ban. Ban Nanou. Elle s'est endormie. Records of the police. Notes intended for the police lieutenant of Paris. It's a list of people under surveillance in Paris. And there's some well-known names on it. This is valuable information. This shouldn't be lying around. Dear friend, please come and join us. We must meet about the ongoing operations in Paris. A boat will be waiting for you in Calais and will take you to Dover in England. From there, a carriage will take you to the port of Tintagel, where a frigate will be waiting for you and other guests, so you can meet up with me on my island as quickly as possible. I await your arrival. Lord William Mortimer. Ok. Ok. Ok, on va le confronter un peu. A pattern with 4 circles. J'ai pas trouvé la clé. Donc... Ah si, j'ai la clé. J'ai même pas lu ce que j'ai ramassé.
Oh yes. Oh, il y a des lettres de marque aussi. Ah ouais, direct. Dear Monsieur Peru, I'm writing to thank you for the funds you sent. These funds will be crucial for the renovation of the western wing of the orphanage. The children you sent are doing marvelously well, and little Pierre will soon be walking. Some of them still sometimes suffer nightmares about their parents. All right, I've retrieved everything. Dear Miss... All right, I've retrieved everything. All right. Have you finished? Yes. Not quite. I'd like you to answer a few questions. Avez-vous tué Elisabeth Adam? Direct. Cash. Vous aimez frapper les femmes, hein? Sale petite merde. Oh putain, sérieux quoi? I'd like to talk about the letter you're writing. What woman is it addressed to? Who says it's a woman? I'm not saying any more. There's no point you insisting. Oh putain. Ok, c'est bon. Il dira pas oui, c'est moi qui l'ai tué, c'est pas possible. Ça sert à rien de poser cette question. Ça sert à rien. Je vais perdre tous mes points pour rien. Oh, monsieur le petit français. Comment il va le frérot? Ça gêne pas si je fouille avant même de te demander ton avis. The Battle of Alexander Nissus, or how Alexander, my dearest son, I'm writing to implore you to act quickly. The situation is rapidly worsening here. Paoli continues to steer our motherland, Corsica, toward open warfare between France and England. His men are everywhere. Ok, sa mère s'appelle Marie en plus. Ouah, l'épée. It's a beautiful weapon. Oh là là. Lovely damask blade. It's marked with the initials of the manufacturer at Versailles. Vercingetorix throws down his arms at the feet of Julius As Caesar previously by agreed, Royer. I would like to ask you to join us. Ouais, ok, c'est la fête qui vient d'ici. There's just one holster in Bonaparte's gear, and the pistol is missing. On the other hand, his cleaning equipment is in mint condition. That's typical of the soldier in him. Ok, mais il manque un pistolet par contre. C'est bizarre. C'est bizarre. French actor Amber crystals. Yes. The Greek Yes. drachma. One of the rare ancient coins to be mentioned, both in the Bible and a bicorn decorated with a cockade. It must belong to a French soldier. Alors, comment on est, monsieur? En plus, c'est mon pote. Monsieur hein. de Richer, Faut pas oublier. please be quick. We are both very busy. Someone saw you not far from the victim's room. Can you tell me what you were doing exactly, please? I can tell you that someone is an idiot. I wanted to warn her to be careful. You see, on the night of my arrival, I saw someone leaving her room in haste, and I wanted to speak to her, to warn her. Unfortunately, the young lady slipped through my fingers each time. Now I know why. She had every reason to be worried. What an idiot I was not to insist. I could have helped her. Honnêtement, j'ai envie de le croire. C'est un frérot, on l'a mis dans notre poche, on l'a de notre côté, il pourra nous aider. Et honnêtement, il a l'air sincère. En plus, côté militaire et tout, franchement, il va pas tuer des gens, au contraire, hein, il a toujours été reconnu pour aider. Donc, c'est bizarre, quoi. Yo, pas Denis. I've been studying him for a while now, and I don't think he was lying. Yet, I'm surprised how easy it was for me to read him. It must surely be his military side. I wish they all could be like that. My investigation would be finished already. C'est clair. Did you hear about young Elizabeth? Indeed, it is deeply regrettable. Lord Mortimer asked me to... I know. You no doubt want to know my alibi. I spent the night downstairs playing cards. J'adore son pur accent français.
Did you notice anything unusual during the evening? Nothing at all, except the luck of the devil of Lord Mortimer and Sir Gregory at cards. Did they win much? Oh la la, monsieur, they cleaned us out more like. But I plan on getting it all back before we leave. What time did the game end? I can't say exactly. As for me, I must have stayed until midnight. I was exhausted, couldn't think straight. So I preferred to go up to bed. On your way up to bed, did you notice anything out of the ordinary? No, not in the least. The whole manor was sound asleep. Not really. No. Did any of you leave during the game? Not that I know of, monsieur. I didn't exactly spend my time noting the other guests' comings and goings, but I don't think so. Thank you. Someone saw you not far from the victim's room. Je vais poser l'autre question. Can you tell me what you were doing exactly, please? I can tell you that someone is an idiot. I wanted to warn her to be careful. You see, on the night of my arrival, I saw someone leaving her room in haste, and I wanted to speak to her, to warn her. Unfortunately, the young lady slipped through my fingers each time. Now I know why. She had every reason to be worried. What an idiot I was not to insist. I could have helped her. Were you able to recognize the prowler? Unfortunately not, no. It was dark, and Lord Mortimer was waiting for me. I was not really paying attention anyway. Excuse me for insisting, but if you saw him or her, I'm sure you would have more information than that. It's just that you don't think it can be of help to me. What do you mean? I don't know. Was it a woman, for instance? Bearing in mind that all the women here wear whalebone dresses, which is rather noticeable. A man, I should say. I don't recall seeing the silhouette of a dress. You see, you saw many things, in fact. Hang on. Laissez-moi réfléchir. Oh, Let français. me think a minute. A wig? His height? The sound of his footsteps, maybe. Ah, his height. Oui, somewhat imposing. A tall man, and straight. As for the rest, I don't know, Monsieur de Richet. Not to worry. That's already quite a lot. Thank you for everything. Ok. Well, have we finished, monsieur? On a des infos, les gens. Exactly. Thanks again for all your answers. Alors déjà, on sait que c'est un homme, possiblement, et qu'il a une grande carrure bien droite. Donc ça veut dire entre le militaire qu'on avait vu dans la pièce avec l'œil en moins et le président. Grande carrure aussi un peu balèze. On a ces deux gars possibles pour le moment. Ok. Bon ça, on avance. Le duc. Lilou. T'as raté la fin de l'épisode 1 et le début de l'épisode 2. Mais rien de grave. Tu connais de toute façon. J'arrive plus à entrer. Moi je dois poser des questions là. Oh. Ah, il y a une partie de l'aile qu'on m'a laissé avoir, mais pas l'autre, quoi. Deg. Ah ouais, Caro. Va falloir qu'on check ça alors ce week-end.
Monsieur George Washington. Voilà, c'est George Washington que je cherchais en plus. Parfait. On a la labyrinthine aussi à faire, K.O. Il y a eu une mise à jour apparemment, il y a une nouvelle map avec les nouvelles énigmes et une nouvelle map d'horreur quoi. Il faut aussi qu'on fasse ouais, labyrinthine avec Nanou, Dob, Ben. Je crois que c'était avec eux, 3 hein, qu'on le faisait. Et ouais, il y a aussi Phasmophobia qu'on se fait samedi soir avec Nanou. Et derrière, ouais, il faudrait essayer de faire du Fortnite. C'est vrai qu'après, il faut que je gère, que j'avance le pass au maximum quoi. J'ai plus de place pour la gelée royale? Tiens, voilà. Il y a plein de trucs à faire, on manque tellement de temps les gens. Ouais, Ben te l'a dit aussi. Ouais, c'est ça, et on est 4, malheureusement, c'est 4 maximum, ouais. Je me souviens qu'on a versé, à un moment, il y avait Dob, Belly, et à un moment, il y avait Ben. C'est ça, voilà. On avait inversé à des moments. Je m'en souviens. Monsieur. Greetings, Louis. Mr. President, you can guess why I'm here. Of course. Lord Mortimer has sent me to ask you a few questions about last night. It's... How am I going to tell Elizabeth's father that she's dead? I know, Mr. President. I shall endeavor to find out the truth about this tragedy. I must ask you to help me, though. Please. Find the degenerate pig who did this, Louis. Les choix, c'est un peu spécial ce qu'on a pris, les loups. Mais en soi, je les full carry pour les réponses. Je l'ai géré, quoi, mais à la fin, au lieu d'aller voir Elisabeth, je suis allé voir... Non, je suis allé voir Elisabeth. Voilà, et j'ai refusé de boire. Et coup de couteau. Ciao. Et résultat, Emily, on l'a pas revu encore. Ouais, non, je picole pas, moi. Non. Non, je sais pas ce qu'il y avait dedans, là. Du sang de chevreuil, du sang de caribou. Non, moi, je pourrais pas là-dedans. Je suis un viking, mais un viking des années 2021, moi. Tell me, Mr. President, had you spoken to Elizabeth since your arrival? You know her father. You thought she was dead. No, I didn't. And I believe I'll be taking my remorse with me to my grave. I wanted to, but I didn't know where to begin. You can't blame yourself. You couldn't have known that her days were numbered. Ouais, il faut aussi qu'on fasse du vrai zombie parce que on n'a rien fait, Nanou. Nanou, on n'a rien fait la dernière fois. On a fait une game, c'était fin de soirée, au revoir. Ouais, il faut qu'on travaille ça, quoi. On a appris le jeu, c'est pas pour rien. D'accord. Ça a l'air pas mal. Putain, mais ton alibi pour la nuit dernière, et ça coûte cher, là. Do you know why she came to the island? To get help, if I'm not mistaken. Isn't that right? Indeed. Sir Gregory suggested to her father that he introduce her to Lord Mortimer, to see if he could help her. Et il est toujours trop cher en ce moment encore. Hein. C'est abusé, hein. Yes, Lord Mortimer has a talent for healing, apparently. I'm not surprised Sir Gregory advised her to come. Agreed. Do you know if she had any enemies, Mr. President? Not that I know of. I heard about her altercation with Mr. Peru, but that case was closed if I'm not mistaken. But if in doubt, I wouldn't leave any door unopened. And I'd go and question your fellow countrymen. Don't worry. Countryman or not, I'm not letting anybody slip through the cracks. Ah là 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 là, ça va me coûter tellement de points dans tellement de choses pour avoir des réponses. C'est chaud là. Ça c'est important, je voudrais vraiment savoir son alibi pour la nuit dernière. On va claquer les points, tant pis. Je trouverai de la gelée. I'm talking to all the guests to find out who has an alibi and
Well, who doesn't, Mr. President? Can you tell me what you were doing last night so that I can strike your name off the list? I spent the night right here, reading. All night? Exactly. Emily stopped by in the middle of the night, you can ask her. She wanted to talk about some business we have in common. Anything whatsoever to do with Elizabeth? Not at all, Louis. A business matter. I shan't keep you any longer. Non, il vient me lâcher lui, c'est sûr. Feel free, Louis. If there's anything I can do, just ask. Thank you, Mr. President. Ouais, je sais que je peux enlever le malus, mais il est pas important ce malus, c'est pour ça que je le laisse. Pour le moment. Je suis coincé. Je suis coincé. Tête de nœud. Lâche-moi. My dear George. It looks like a note between Emily and Washington about trade deals. The English and the Americans are preparing a peace treaty. It would appear that Emily is in secret discussion with Washington about reopening trade between the United States and England. Tiens donc, If such Emily. an arrangement came into being, France would suffer dearly. Ça va pas du tout, Emily. Va falloir qu'elle me donne des réponses, elle. Carmelite water. They say that if you drink this, it gives you a real boost. Portrait of George Washington. Bon, j'avais tout fouillé. Ça va pas du tout. Ouais, c'est bien ça, Nano et Kao. Ouais. Dans la hauteur? D'accord. Mais après, il y a des hommes à tétons, là. Et les tétons, on n'aime pas sur Twitch. C'est pour ça que j'évite de lever la tête sur les tableaux. Je ferai ça, Ali. Carrément. Je vais gérer ça. Ça va, on se balade? Good day, Monsieur de Richet. Mr. Volner, are you looking for anything in particular? Next to Elizabeth's room? No, nothing special. Oula, oula, là, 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 là. Lord Mortimer must have informed you of the necessity for everyone to remain in their rooms until further notice. Certainly, but I'm a guest, not a prisoner. I was looking for a servant, since we don't all, unfortunately, have one at our disposal. Yeah, right. I shall leave you now, sir. I will return to my room. Non. Non. Tu restes ici. Hop, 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 hop. Ça va pas du tout, là. Allons sur la scène de crime. C'est ça, là. C'est abusé, là. Mais je vais lui apprendre, moi, ce que c'est le confinement, là. 135 €, tu vas voir, je vais lui mettre. Oh my god. Ils ont tout laissé sur place comme ça, hein. Oh, le tapis pour le rattraper, les gens. Oh là là. Va rattraper ton tapis avec ces grosses taches de sang. Oh là là, je te garantis que ça va être dur. A chest with a half circle pattern. Hop là. Ouais, la jolie tatouage de madame. Très stylé, un peu très penchant sur les rites et sataniques, mais très stylé. These notes. Looks like a healing method. Well, that's a pity. The writing is barely legible. Ah ah.
Je peux tout faire, monsieur. Grâce à la science et à l'occulte. Feet and hands are bound. A piece of cloth in the mouth prevents the tongue from being sectioned. It looks like preparation for an exorcism. Ouais, c'est ça. Is Elizabeth really possessed? C'est clairement ça. J'ai plus de points. On s'en fout. Je la garde sur moi de toute façon. Merci Ben pour le sub. Ben. Merci pour KO. Oh la vache. Il est pas allé de main morte. Ouais, c'est ça, c'est toujours les mêmes conneries. Y a pas besoin de faire les deux en soi, Lilou, hein. On est bien d'accord. On est bien d'accord, toi et moi. On a les mêmes idées. Alors. Bon, c'est évident que c'est le torse. Moi, je veux voir dans la bouche s'il y a le morceau de chiffon, mais il n'y a pas la bouche. Ah si, tête. I see no sign of bruising on the skull. The only clue is a scar from a previous craniectomy. Poor Elizabeth, she must have been very young when she went through all that. That's torture. She also has old scars around the neck. Maybe mutilations. Waouh. Elle a dérouillé cette fille. Sa bouche. C'est ça que je voulais voir. What a strange smell. Oh non, j'ai trop pas de points. Oh là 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 là, je connais cette odeur. Une odeur répandue à la cour du roi. La cocaïne. Ça va me coûter cher tout ça, moi je vous le dis. Her breath smells of alcohol and of laudanum. People use it to relieve pain. C'est ça qu'elle voulait me faire boire? Un truc contre la douleur? She bled from the nose. Un alcool de plante. Et un mister. Ouais, j'ai plein de trucs. J'ai fouillé, t'en fais pas. Alors j'avais fait tête, on va faire bras. There are numerous marks on the body. She must have fought like a lion. It couldn't have happened without a lot of noise. There are also a number of old scars. Oh, il y a plein de trucs. Attendez, j'ai enlevé les balus là parce qu'il y a un problème là. Non, je me suis trompé. Quel con, j'avais oublié que ça faisait plus ça. Quel stupide je suis. Au moins là c'est gratuit. Abruti, abruti. Scars are superficial and were made several years ago. She wasn't trying to take her own life. Okay. People who scar themselves in this way generally do so to relieve some kind of psychological suffering. By trying to master the pain, they establish their self-control. La pauvre. She had the Sigillum de Ameth tattooed on her, the symbol of the living God, written in the language of angels, according to believers. It is rare for someone to know about symbols like this at her age, unless her mother was a tutor. Oh là là. Et ouais, elle connaissait ma mère. Ça m'étonne pas. I count no fewer than 9 wounds on the thorax, with a lot of blood. On first sight, I'd say that's what caused her death. Oh, c'est cher. Some of these tattoos are veritable works of... What's that? The skin between her breasts is different. Bloody hell! This tattoo was drawn on a page of leather and stitched onto her skin. Probably during childhood. Oh my god. Scars are anything to go by. It's the same kind of tattoo as on the rest of her body. Ils ont
découpé la peau de quelqu'un avec le tatouage et ils lui ont posé sur elle. Et Blood, but no trace of blows on the legs. More tattoos, similar to those on the rest of her body. Il y a un corbac. J'ai pas assez de points agression sexuelle. Let's see. Ah, je regarde dessous là, il faut pas regarder. Sexual assault or rape. Pas d'agression sexuelle, pas de viol, c'est bon. Analyser les couleurs de sang. Ouais, c'est ça qui m'intéressait moi. Ouais, c'est mieux déjà, elle a assez souffert comme ça, franchement. Ah, je garde mes points. No wounds, but blood on the right hand. Nothing on the left except that tattooed symbol. This pinnacle's a trap. The wearers of the pinnacle thought that they were protected from evil by surrounding it inside the different circles of the pinnacle. Oh là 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 là. C'est les plaies du couteau que je voulais voir, vraiment. Oh, je lui marche dessus en plus. Non, mais le respect, les gars. Mais non! C'est pas elle que je veux voir. C'est long en plus, là. Allez, skip, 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 skip. C'est chiant de pas pouvoir passer les scènes. Là, voilà. Bon, là, voilà. Déjà, le couteau. On l'a pas vu, ce couteau? The blade is short and thin. Well sharpened, apparently. It's covered in blood. Still fresh. C'est pas l'un des couteaux de la pièce qu'on avait examiné avec Emily? The lower part of the handle is unsullied by blood. The murderer gripped the weapon so tight that there's no blood where he held it. The handprint indicates a small and slender hand. Pin et menu. Examiner l'arme, ça c'était tellement important. Moi je pense que c'est l'arme qui était dans les locaux en bas. Ah, j'ai envie de claquer ma gelée royale. Attends un peu. Knocked over bottle of wine. C'est ça, il met 3 ans en plus, c'est dur. Same thing Elizabeth served me last night. Still just as disgusting. Ah, c'est ça qu'elle m'a servi hier. Ah bah voilà, j'ai la réponse. I don't know what's happened to this wine, but it's undrinkable. J'ai la réponse. Hop. Poor girl bled to death. Ah bah avec 9 coups de couteau, oui, tu te vides de ton sang, oui. Whoever left that footprint has boats for feet. That's at least a size 15. 49. Where's a size like that here? Peru? Washington, maybe. Washington. Washington, moi je te dis. C'est le président. Je t'avais même pas vu, toi. Tu fais flipper, mec. T'aurais pu me prévenir que t'étais là. Has Sir finished with this room? Non. No, I haven't gone over everything yet. Tête de nœud. Sir may take his time. When Sir would like to leave, Sir has only to tell me. Tu me mets mal à l'aise. T'es back. Dear Elizabeth, I'm writing to inform you of some unfortunate news. We won't be able to meet as planned on the first Sunday of May. I've been told that you're no better, and, unfortunately, your brothers and I are absolutely snowed under by the work required to govern this new country. Please, excuse us. As soon as we can get free, even if it's just for a day, I promise we shall come. Non, je le sens mal, Washington. Je le sens mal, je te dis. Je le sens mal.
Et le Colmore machin là, de merde. Le patron des lieux, justement. Pareil, lui. Ultra suspect. Ah, c'était quoi l'heure du crime? Pardon. J'ai pas lu, je parlais là. 3h54. 3h54 les gens. Je le note. Je le note. 3h54. Merci Lilou, de toi aussi. A pentagram? What the hell's been going on here? Contrary to what most people believe, a pentagram's not there to conjure up, I don't know what evil or demonic creature. With the point toward the top, the pentagram is an ancient symbol of protection against evil. Ouais, je le sais. Grâce aux sœurs Halliwell. C'est elles qui m'ont appris. Many esoteric rituals are based on this shape. Could Elizabeth have been sacrificed during an occult ritual? An old sesterce from Roman Gaul. A notebook, written in Elizabeth's handwriting. It is written in a mix of several languages. Not too easy to work out. June 11th, 1791. My dear Elizabeth, your last letter gave me much cause for concern. Your words were so cold, as if emotions no longer matter to you. Father maintains that the secondary effects of your treatment still trouble you, but... Okay. Piece of fabric, high quality at that. I'd say it's silk. Going by the texture and the gray hue, it must come from a dress, that kind that women of quality wear. Une dame, donc en robe, avec des mains toutes fines, toutes petites. C'est ce qu'il a dit pour la prise du couteau. Mais elle chose du 49, la bête. Ça, c'est de la femme. It's a travel dress. The silk has been lightly waxed to protect it from bad weather. And I know the very woman who came up with the idea, given all the traveling she does. My mother. God help us. Why did she come here in the first place? Parce qu'elle l'a vu. The material appears to have undergone abnormal wear and tear. She must have been scouring the countryside, and that doesn't look good. Elle l'a vu. Elle nous l'a dit. Elle l'a vu. Donc elle s'est fait repérer. Résultat, elle a fait du bruit. Elle s'en est rendue compte. Elle s'est dit, il faut que je l'élimine le plus vite possible, sinon les gens vont savoir que je suis là. Elle est venue. Elle l'a cut. Clac, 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 clac. Et elle s'est barrée. Et elle chose du 49, la daronne. Wow. Elle a un sacré peton. Vials of laudanum. The label shows that this laudanum comes straight from America. I wonder if Washington's involved. Là, il y avait un truc. A devil's thorn, to be used to uncover the best disguised traits. Fuck. Blood spatter indicates that the murderer must have held Elizabeth upright during the attack. Even if Elizabeth wasn't very big, I doubt she wouldn't have put up a struggle. It takes tremendous strength to overpower someone like that. Ils étaient deux. Ils étaient deux. C'est sûr. Ils étaient deux. Washington et la daronne. C'était deux, c'est obligé. On est d'accord. Washington et la daronne. Ah là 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 là. Quelle intrigue. Quelle intrigue. Je veux aller dehors. Je veux aller dehors. On peut pas aller dehors, mais c'est le plus important. Bande d'idiots. Ouais, mais c'est obligé, Washington. All right, I've retrieved everything. Yeah. Pourquoi j'ai encore un malus? Je viens de réaliser. Pourquoi j'ai encore un malus?
Jauge de temps masqué. Ah oui, on s'en fout ça. Ouais, c'est bon, j'ai fini. Has Sir finished with this room? Ouais, même si y a des trucs. Non. I haven't gone over everything. J'ai pas fini. Je veux voir un truc important, les gens, et on s'arrête là pour la vidéo. Mais tais-toi. Je veux voir un truc important. Et après, on s'arrête. Un truc capital. Les informations sur les coups de cut qu'elle a dans le torse. Il faut savoir si c'est une femme qui a pu lui faire ça. Parce que c'était une main menue, comme on disait, machin, blabla. Mais j'en doute. Franchement, une telle violence comme ça. Enfin, je sais pas. Peut-être. On va voir. Je veux des réponses. I count no fewer than 9 wounds on the thorax, with a lot of blood. On first sight, I'd say that's what caused her death. Ouais. C'est ça le problème. Voilà, c'était examiner les plaies qui m'intéressait. Alors on va rendre ça gratuit. Non, c'est pas ça que je voulais faire. Hop, voilà. Et je vais examiner les clés. Wounds are clean and look like they've been inflicted by a sharp object. Sans blague. Some of the lacerations of damaged vital Le cœur, organs. poumon droit qui était perforé. The right lung, which is perforated. Most of them weren't given with much force. Beaucoup de force. She might even survive. Ah, ça n'a pas été donné avec beaucoup de force. Though not all that deep, sealed her fate. Donc ouais, si, ça a été des petits coups légers. C'est des petits coups légers, donc ça peut bel et bien être la femme, donc notre mère en soi. Mais il y a un mec qui était là pour la bloquer, ou je sais pas, ou... Après, il n'y a rien qui dit qu'elle s'est débattue violemment ou autre. Il disait qu'elle a dû résister parce qu'elle est de ce principe-là, mais... Peut-être que ça a été vraiment un sacrifice, ou je sais pas. Moi, je dis le militaire qu'on a vu au tout début avec l'œil en moins, là. J'ai plus son nom. C'est son mec. En douce. Perru, ouais, voilà. Merci. Et il était là. C'est lui. Hein. Pour moi, c'est quasi sûr que c'est lui. C'est un géant, machin, tout ça. Son pied, c'est obligé. Et il était avec la daronne. Et en fait, elle a vraiment servi pour un rituel, sacrifice, une connerie, un truc débile. Et ils l'ont tué, quoi. Mais lui, comment il pourrait être de mèche alors si c'est sa copine, quoi? Oh, c'est chelou, j'arrive pas à savoir. Some of these tattoos are veritable works of... What's that? The skin between her breasts is different. Bloody hell! This tattoo was drawn on a page of leather. Ah oui. Stitched Celui onto avec her un skin. Wagner. Ouais, c'est Probably ça. during childhood. If the scars are anything to go by. It's the same kind of tattoo as on the rest of her body. Non, pas Wagner, attends. Le mec avec l'œil en moins. Moi, je parlais de lui. Ah, j'en sais rien. Il y avait un truc qui m'intriguait, c'était le nez. The only clue is a scar from a previous craniectomy. Poor Elizabeth, she must have been very young when she went through all that. That's torture. Pourquoi la tuer? She also has old scars around the neck. Si, on a raison, on le sait. Elle a vu la mère. C'est pas bon. Il fallait pas qu'elle la voie. Il fallait pas qu'elle la voie, la mère, dans la cour. C'est ça la raison. Résultat, il fallait qu'elle reste incognito, perdue, disparue, pour qu'elle puisse agir en secret. Et résultat, vu qu'elle l'a su, elle pouvait le répéter, tout ça. Et elle a vite voulu agir et elle l'a buté, quoi. Ça reste cohérent. She bled from the nose. Mais alors, qui est l'homme, quoi? C'est vraiment ça qui est important. There's signs of bleeding, but I don't see any traces of bruising. Pas de contusion. Moi, je dis qu'elle est morte empoisonnée avant. What a strange smell. C'était quoi déjà l'odeur? Laudanum. Ouais. Certain courtiers use it to get drunk. If taken in large quantities, it can provoke fits of madness. Ah, c'est pour ça qu'elle a eu ces crises de délire.
Ouais, moi, c'est ça, on l'a empoisonné. On l'a empoisonné dans son vin, sa piquette, là. C'était pas du jus de citrouille, quoi, si vous voyez ce que je veux dire. Il y avait un truc dedans. Et c'est pour ça qu'elle a paniqué, qu'elle a fait une crise. On l'a empoisonné avant de la buter. Et on a fait passer le meurtre pour un truc barbare, machin, alors qu'en fait c'était un empoisonnement ou un truc du genre, je sais pas. Les jambes, il y avait un truc avec le sang. Blood, but no trace of blows on the legs. Voilà, analyser les couleurs de sang. C'est ça que je voulais. Tant pis pour les points, on s'en fout. On claque, on claque, on claque. The direction of the blood streaks caused by the wounds to the thorax show that she was standing when she lost blood. This proves that she was standing when she was assassinated. Possibly held by someone or something. Donc voilà, il y a bien quelqu'un qui la tenait pendant qu'elle se faisait cuter. Il y a bien 2 personnes, c'est sûr. Et je pense pas qu'une femme, elle vient, elle te la soulève, elle te la plaque et elle cut après coup, quoi. Ça serait bizarre. Surtout si elle a des mains menues, comme il disait. C'est pas crédible. Donc ouais, pour moi, ils sont 2. C'est horrible, c'est horrible, ça. Ou si bien, ils sont 3. Ou 12. Ils sont 12. C'était un gangbang du meurtre. Oh mon dieu. Ils l'ont tous pénétré à coups de couteau. Aïe aïe aïe. Has Sir finished with I know this enough room? now. Thank you. Very well, sir. Sir may return whenever need be. I shall guard the door. Ok, man. Garde la porte. Bon. Bon, les gens, on en reste là. Il y a beaucoup d'intrigues. Hein. Alors là j'ai 1 milliard de questions, honnêtement. Je me mets face à la prochaine porte, soit. Si je peux. Il y en a plus, en fait. Faut que j'aille en bas. Non, je peux pas. Ok, ça sera là les prochaines portes. Dehors. On est avec qui là? Yes, les loot. Pièces de collection. Honey, Hop. the remedy of the gods. Allez, rap bibliothèque. The Sorrows of Young Werther. There's a handwritten text signed by von Werner on this first page. Dear Elizabeth, I know that this book is but a small token compared to the delightful moments you gave me, but I hope that this will nonetheless keep the memory alive. Your ever obedient servant. So, Volner had a relationship with Elizabeth, but that's hardly surprising given his fondness for the occult. En bas du rideau. Dehors. Non, non, dedans. Tableau occulte. Ah, dans la pièce là-bas. Ah. The Sorrows Non. of Young Werther. Ok, tu m'as saoulé. On verra ça plus tard. Non, j'ai dû le prendre. Sur un ninja. Hop. Bon, les gens, incroyable intrigue. Il y a trop d'informations, franchement. Pour le moment, c'est brouillon. C'est brouillon total. Il manque trop d'informations pour se faire une idée exacte de qu'est-ce qui pourrait nous indiquer que c'est telle personne ou telle personne. Même la madré, on ne sait pas si c'est la madré réellement. On ne sait pas. Il y a quelqu'un qui l'a vue et elle est morte. Et encore, elle était sous le coup de la panique et de la drogue. Donc voilà, aucune idée, franchement. Aucune idée. Donc, faites des crêpes. Pas la guerre. Réfléchissez. Et on se retrouve vendredi. On se retrouve vendredi pour la suite des épisodes. Épisode 3. Et on fume celui qui a fait ça. Pas d'exorcisme. Si vous avez des enfants qui s'appellent Annabelle, mettez-les dans un placard.
au moins pour cette nuit, histoire d'être en sécurité. Et la prochaine fois, bah, faites des crêpes, comme je vous l'ai dit. Sur ce, bonne nuit à tous, des bisous, merci encore, et on se voit vendredi, soir, 20h30, comme d'habitude. Bonne soirée, bonne nuit, ciao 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 ciao.